အားလုံးပဲမင်္ဂလာညချမ်းလေးပါသင်္ခါရ channel ကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီကနေ့ညတင်ဆက်ပေးမယ့်ဇာတ်လမ်းလေးကတော့စာရေးဆရာလွန်ဦးဟန်ရဲ့ဆယ်ပြားဆိုတဲ့ဇာတ်လမ်းကောင်းတစ်ပုဒ်ကိုတင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကဲ့ဒီဇာတ်လမ်းလေးကိုမစတင်ခင်ပါလဲကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကို subscribe လုပ်ထားပြီးတော့ဘေးနားကခေါင်းလောင်းလေးကိုပါနှိပ်ပေးထားခဲ့ကြပါနော်ကျွန်တော်ဘဝမှာတိတိတတ်မေးလို့မရတဲ့သူကတော့ဆယ်ပြားဆိုတဲ့သူပါပဲ။သူ့နာမည်အရင်ကအောင်ခင်ပါ။သူ့ရဲ့အသက်ဘယ်လောက်ဆိုတာမခံမှန်းတတ်ပေမဲ့ကျွန်တော်အထင်တော့အသက်30ကျော်လောက်သာရှိပါလေဦးမယ်။မြောက်တကုံမြို့တစ်တဲပြီးကစားမှအိမ်တိုင်းသစ်ပင်တွေဆက်ရမယ်ဆိုလို့ရဝတ္တရုံမှာပြိုးဝင်နေသွားယူနေတဲ့ဆယ်ပြားကိုမြင်ခဲ့တီချွန်းခဲ့ပါလေ။အဲ့ဒီအချိန်ကသူ့နာမည်ကိုအောင်ခင်လို့ပဲခေါ်ကြပါလေ။ကိုအောင်ခင်ဆိုတဲ့သူကိုစပြီးတွေ့ရုံကဆိုသူ့အနာကိုရဲရဲတောင်မကောက်ဝတ်ပါဘူး။ဆပင်ကကရုံးစတော့အရက်ခင်တူတူအသားမမဲကိုလုံးကြည့်ကြည့်လေးလေးရှိပြီးတော့တန်တမမာနဲ့သူ့ကိုရုတ်တရက်ကြီးလိုက်ရင်လူမိုက်တယောက်ပုံပေါက်နေပါလေ။သူကတော့အေးအေးဆေးဆေးပါပဲ။တွေ့သမျှလူကိုသူ့ရုံနဲ့မလိုက်အောင်ပေါ်ပေါ်ရွရွပြုံးပြုံးရှိရှိနဲ့ကိုကြီးလောက်ကင်ပေးနေပါလေ။အမှန်တိုင်းပြောရရင်တော့ကိုအောင်ခင်မျက်နှာကိုတစ်ခါကြည့်ပြီးသွားရင်နောက်တစ်ခါပြန်မကြည့်ရဲလောက်အောင်ကိုရုတ်ကဆိုးလုံးလာပါလေ။ပြချက်နေတဲ့နှာခေါင်းနဲ့နှာခမ်းထူထူကြီးတွေကဘလူးရုပ်ပေါက်နေပါလေ။သူကြီးလိုက်တဲ့ခါတိုင်းမှာကုန်းကြီးတွေနဲ့မဲညင်နေတဲ့သွားကယွန်းစရာကောင်းလာတယ်လို့ဘလူးတပ်များသည်စားထားမိရဲ့ရုပ်ပေါက်နေတဲ့အတွက်ကြီးရလည်းအမတန်ဆိုးလွန်းလာပါလေ။လေကွင်းတွေကိုအကွက်ပေါ်ပြီးမျိုးတစ်တဲတဲ့အတွက်အရေးအဝါသားမရှိတဲ့လွင်တီးကောင်ကြီးထဲမှာနေကပူလေကတိုက်ပြန်တော့ဖုံတထောင်ထောင်ချွေးတဆူနဲ့သူ့ကိုယ်လုံးကကျွဲတကောင်လိုမဲညင်ညင်ဖြစ်နေပါလေ။အစိုးရဝန်ထမ်းဖြစ်တဲ့ကျွန်တော်မှလည်းကိုယ့်အတွက်ရတဲ့အင်အားလေးဆိုတော့တံပိုးထားပြီးတော့ရုံးပိတ်ရက်လေးမှာအပြေးလွားနေနေပပူမိုးရွာရွာအခြေအနေလာကြည့်လိုက်ပီတီလေးဖြစ်နေရပါတယ်ကိုကပြစ်ထားပြန်နေတဲ့ဝန်ထမ်းလာစားလေးနဲ့ချက်ချက်ကိုဝဲထားရတယ်တေလေးရဲ့အခိုးခံအပြန်တော့ကိုပဲနှင်နာရပါတယ်ညညနေသွတ်ဆောင်ဖို့ဆိုတာကလူခွဲကလည်းမရှိရှိတဲ့သားသမီးတွေကလည်းငယ်ကလည်းငယ်ပြန်တော့ရိုးတင်မှာအခြေပြုတ်ဝီနေကြတဲ့လက်သမားဆရာတွေအချို့ကိုပဲမကြမကြကြည့်ဖို့အတွက်တောင်းတောင်းမမနဲ့အတ်ထားပါတယ်ရုံးပရဲ့တည့်ရမှာအပြီးမတတ်ရသေးတဲ့အိမ်လေးကိုကြည့်ရင်းနဲ့ပြိုးပင်လေးတွေကိုရဝတ္တရုံမှာတွားဥတဲ့အခါမှာတော့ကိုအောင်ခင်နဲ့စတင်送တွေ့ခဲ့ရပါလေရဝတ္တရုံဆိုတာကလည်းယာယီဆောက်လို့ရရုံနဲ့ပူးတွဲပြီးတော့ဖွင့်လှစ်ထားတာပါဆရာဘာများခိုင်းစရာရှိပါလဲခင်ဗျာပြိုးပင်တွေကိုစိတ်ရှိလက်ရှိနဲ့ထိုင်ရင်းနေတဲ့ကျွန်တော်ဘေးနာကိုရောက်လာပြီးတော့နူးညံ့ချိုတာတဲ့အတန်းနဲ့မေးလိုက်တာကြားလို့မော့ကြည့်လိုက်မိပါလေမျက်နှာတစ်ခုကိုအနီးကရုတ်တရက်မြင်လိုက်ရတဲ့ကျွန်တော်မှထကုံမိမတတ်ပါပဲ။ကတော့ဆရာကျွန်တော်ကိုမြင်ပြီးလန့်သွားနေတူပါလေ။တောင်းမှန်ပါလေဆရာ။ရုတ်ရည်ယူပကာနဲ့မလိုက်အောင်အပြောအဆိုညင်သာပျော်ပြောင်းလွန်းသူမျိုးကျွန်တော်အတော်လေးစိတ်ဝင်စားသွားမိပါလေ။ရုတ်တရက်မို့လို့ပါဗျာရှားပါလေ။ကျွန်တော်လည်းဒီမှာအာယုံစိုက်နေရောအနာကိုခမရရောက်လာတာသတိမထားလိုက်မိဘူး။ဟုတ်ကဲ့ပါဆရာ။ကျွန်တော်ခိုင်းပါဆရာ။ဗျာ။သူပြောလို့တဲ့အတိတ်ဘက်ကိုကျွန်တော်နားမလဲပြင်မေ။ကြမ်းတမ်းတဲ့အောင်ရှိနေတဲ့မျက်နှာပေါ်ကမျက်လုံးအိမ်ထဲမှာပဂရီတန့်ဆင်နေတဲ့အကြည့်တွေကိုကျွန်တော်မြင်လိုက်မိပါရဲ့။ကျွန်တော်နာမည်ကအောင်ခင်လို့ခေါ်ပါရစေဆရာ။အရင်ကတဝဲချောင်းမှာနေပြီးတော့လဲလေးပါလီလောက်ပါရဲ့။အခုကအလောက်ကလည်းမရှိဆွေမျိုးလည်းမရှိတော့။စောင်းဝနေခက်ခဲလုံးလုံးမျိုးတစ်တဲ့နေရာမှာအလောက်လားရှာတာပါဆရာ။ရင်ကျဲတိမ်မွေးတဲ့အမှုအရာကသူ့ပုံစံနဲ့လာလာမမတက်ဆိုင်တယ်လို့ပါပဲကျွန်တော်ကတော့လူတိုင်းကိုမယုံကြည်တတ်သူမို့သူ့လိုရုပ်ရည်နဲ့ပုံစံကိုကြည့်ပြီးတော့ဘလို့မှယုံကြည်လို့မရပါဘူးရပါလေဗျာပြောရင်လေးတွေရွေးပြီးတော့ဆိုင်အောင်ပါပဲဒါဆိုကျွန်တော်ရွေးပြပါမယ်ဆရာမလေးရှားဘောက်ကအကြီးအတက်မြန်ပေမဲ့တိတ်မကောင်းဘူးဆရာခရီးပင်နဲ့ဘောက်ပင်ကိုစိုက်ပါလားအရေးလဲကပွင့်လဲလာပါဆရာဆရာနှစ်သက်မှစိုက်ပါဆရာကျွန်တော်ကတော့ခရီးကိုသဘောချရင်ပဲပန်းလေးတွေပွင့်လျက်အချိန်မှကျင်းလို့မိတာပါကြွေကြသွားရင်စိတ်မကောင်းလည်းဖြစ်ရတယ်တရက်ပင်လည်းစိုက်ခြင်းစိုက်ပေါ့ဆရာတရက်ပင်တို့မင်္ဂလာပင်တို့ကြတော့နောင်လာနောင်သားတွေဒီစားလို့မကုန်ဘူးပေါ့ဆရာရုပ်ကသာစိုးဝင်မဲ့တစ်ပင်ပန်းလေးတွေပေါ်မှာခန်းစားတတ်တဲ့သူ့ရဲ့နှလုံးသားကိုတော့ကျွန်တော်မလေးစားပဲမနေနိုင်ဖြစ်မိပါလေဟေးခင်ဗျာမလေးရှားဘောက်ကမယူမဖြစ်ကွာတပင်တော့ယူရမေးအရေးအမြန်အောင်စီမံကိန်းနဲ့ဆက်ရမှာကွာ။ဘာတွေလျှောက်ပြောင်းနေလဲမသိပါဘူးကွာ။
mana ro adok kado awe? Hoga ograi. Siapa dah ograi wa kala lama obyo ni ama? Jono gu mian doa ni, na gu biar lo jauh cara bari. Ha, bungu, berongga siapa ni ale? Siapa dah ograi wa jono gu mian mian jadi suai biar lebih pula jero. Gu awak yang ale cecen jadi suai biar lebih pula awe. Bungu dia utelak niya, bida suri yo ma babu lah. Ma babu kau tuhi. Bungu, siapa ni ujau awak niya? Eh kau niasi? Siapa dah ograi kau tuhi ni jenoga? Tak mendo ma tawen tasa undong lega, kau mesti ni kejar tuhi ba. Tuh ni jenoga tai buaya mian tu aku, tu le tu biro tai buaya wengai buari. Tuh le tercaci jarum ni betam roga anah juga dulu. Jenoga le ajaib aku piang ujau tawen tasa undong lebari. Angkin ye, si ogra. Kau tuh ini sih gua, biar lo jauh lebih dari saya biar ni ye. Kau angkin sulit tu gua jenoga tercaci lagi mima. Jijin saya gua bawa mima ni. Dua ni bangun saya biar cina bahu kalah itu. Tuh bangsa ni suatu gua jia suwa ni. Angkin, lepas ini nak kau ye mohon ye, lapu biar lo lepas saya untuk amat sangka. Bungu, sali tahu dia. Mata orang buku tuh ini. Sali pelai biar, amu makanai no boleh. Angkin, sali mama orang ni no, ni mana biar gua. Kanai kanali, macam siapa? Kau angkin gua jenol lah dalai do, kau tuh iba, ah tenoh bari. Ba mamlu le bungu, mamlu mau bau, kau angkin gua macam lu ba. Hoke bungu, kau angkin tadi suara gua tu tak baca lu ya. Tadi kan elu suaya elu, betul kan tempe lekang ke? Betul kan tempe apa itu? Pangga tadi suaya biar cina cawang tata laut ha baca. Tata suara ni pangga bilai bibi le. Kau angkem biar aku tuh baca lono cina mah obi biar jilai ya. Keh, tua mah pih tua lo angkem. Kau tuh ingat biang sisi ni tadi bilai cama. Ibu cecer le mah muka bama bawa. Jawab jam yang lepas tuan lekukan kengo cip lo tanah miba dia. Tuan nenek cemai biu bungu ya. Biar, hola. Hola bungu ye. Ajaeng aku bawa lo tahu cang mama ni elu piala we. Di mana tu gue agu ni ara. Baca ngai menyimpi jual cari. Si le cari bungu ye. Di luar saro bama sabio, itu bama ini lekutuin. Saro, orang kat mesai lima wangku biu. Cui ya salah wabung ye. Aida kalau dia umah be aida li. Ha, tu boleh le tanah je akang aida. Cenon yang sabi dong asu tu gua mending alu suci lagi deh. Lepas itu anak kiri dia alu ngoni lagi mian bung ye. Cenon le tanah tua biar tu gua sahji ni aga. Lukang tu gua mesti lu jongji ni lekang thalai dah ba. Tu gua lalu lebar lima bija hula kau tuin. Tetapi kan tanah kan lau belajar le bung ye. Tu juga mianan le peluang yang jamal lebiya. Tali hot apa le? Kain luka lo pin lepo sile cari. Tadi kali kau mah kau mebohong ye. Tak kasu tila kure apa yang cakap lau cime biya. Dia udah kancah ni lagi dah. Longjo ini dah le lekian le tuilu dah bo. Nama semua lebu biya. Hot lah. Masuk biya. Tu juga papi tadi le kucing. Pipu ni dah bohong ye. Tak kau tunggu asal mana nanai juga ni. Ha, dia udah lupa ya. Tapi ni barang yang tenar lama mesti ya. Hong meeting ni bungu ye. Jia le bunga, lawi temar lupa ya. Siapa ni kau tuh ni? Lawi temar ya, kau ngoh tim ya lo. Orang bangsa yang cewen jadi pita deh ya. Kadang aku nak jang jadul ni, tiada mesti bungu ya. Tu biar temar aku bayar ni ya. Ma bung dia lemasi. Tu mi barang, mi biang ni, aku tu mewah. Nada kah mewah, tapi mewah apa? Bahaya pun dia teri ramlos ini aku tuh ini. Ani kah jangan tu aku bawa teri thari. Saya cakap bungu. Jangan lupa tempat lada hau ni suruh. Tama jadi ada bawa teri si barang kah mian. Kau mana dia? Nampai mah jangan lupa ini lebih dah bisu. Jangan lupa ni dah lalu jom sini cina, ajar lada barang. Kau ini adalah gua cium biar pilih dia pilih dulu. Saya kalah soalnya saya puji lah bari. Jangan biar tu mimpi dulu biar aino. Kalau ada bermudinya, nampu bapa.
ชาวบ้านส่วนเจ้าหน้าที่มีตาสูงกว่าโอ้กับการในจุฬาบิโอชาวบ้านสายเนี่ยไปเลี้ยงเจ้าเสือเจ้าชีเรียชาวเนี่ยมาที่เป็นสามีเนี่ยสายเนี่ยพยายามจะทักชาวบ้านเลยเจ้าหน้าที่มีตาสูงเนี่ยยินดีจ้างเวลาเกลี้ยงกล่อมเข่งเขาเจ้าหน้าที่มีตาสูงหลายพยายามจะดูเลยเจ้าหน้าตาที่มีเรื่องทางอุลัยตอเล็กข้างชาวบ้านเลยคลีริกาตัวก็สาดใจจริงชาวบ้านมาเกย์ชาวบ้านเลยจ้าล่าเนี่ยเข้ามาเราโกงเข่งบอกมาตั้งยศเสียนเจ้าบิโอตัวก็
the Buddha the Miao Zhang shall be well be dead at Dole. Kaliriga too so in Kendra be Chichavari. Chanaroya Midazu and Yalu Pilare go on Kendra. Sabo double season Bidiam Louis May. Away a son at Asasa and agent and Lado Pia Badi. Chanaro Midazu Pianore Camaro. Chanaroya Ingo do have a son of Bivari. Aimoma Abiate do Osari Tare a son Lima, eight at Guang Kinga. Chanaro in Liboma Pontesa and my desire machine on the Tanshin Bida Bari. ก้องเก๋ฮู้แก่เสียชื่อตะบัดส่วนจนเราไม่ตาสู่เปี้ยงละเราแม้เปียฮู้ล่ะเสียเปียวไล่จักเสียเอ๋เหมี่ยวลี้เนี่ยดูซ้อลุยาอยู่เปียเอ้ยเหรอจนเราซับเปียวมาสงาตั่วเปียวไม่ทั่วไปอัจฉินอตอยู่ออกไปเสียจนเราบ่รู้เปียมเลยขะมะหนีบุตั่วสิ้นซ้านี่ล่ะบา จันโอรูเปียงไหนขมยาด้วยนิจฉาชิมาโมบุเลยกูอังเคียนมีลงเลยก็เอ็งบีก็ตุนยาลีพี่เด้เต้ดูที่สาลีทาร์เอซาวเลสิยาวตาระจันโอมีเปียงมีอะไรอย่างไรที่สาวงาเลพี่อารมณ์มาเปียมูรีอ่อนเลยคลีรีเนี่ยพี่มาโมบุกูอังเคียนเสียบาร์เลยเสียจันโอเตอร์มาบุบานเลยเสียรู้ตาอันยังเปียงละจ้าบ้ากูอังเคียนก็ตาเปียงยังมีอยู่เปียงไหนไม่ จะน้องตัวการมาเปลี่ยนไหนมาบุอาเชนี่จ้าเนี่ยลูกเดียวตัวการอันนี้ข้าตัวมาอุดเตรียมอยู่เสียมาคำพิมพ์มีไว้จะน้องมีตาสูรีเปลี่ยนชีลาบีน้าไปมาหรอกูอังเคียนเดียวจะก็ยังอุดเปลี่ยนเอาตัวเสียไปลูกนี่ท่านจะพิเศษมีอะไรเนี่ยมั้ยสิ่งที่ก้าพิลาเรียนมีอะไรก็มีเดียวมากูอังเคียนมาหน้าเรศูรามาชิดลูกลูกที่เล่นน่ะมันเปลี่ยนอันนี้สักเส้นพิลาไปมูเล่มูเล่เอาหนุ่ยเล่หนุ่ยเล่ อ่ะติดเด็กก็จะมีเด็กกูเปลี่ยนชีลาจาร์มีตาสูรีด้วยรู้ว่าชัดอีกมันจะมีกูแล้วมันเลยเอาลูกไปเนี่ยชาดูว่ากูอังเคียนมาไปแต่พี่พี่เนี่ยกูอังเคียนเดียวเลยอังเคียนสูรีเนี่ยไม่เปลี่ยวอยู่เสียบ้าสูรีเนี่ยไม่กูเจ้าละไปเสียบ้าสูรีเนี่ยไม่กูเจ้าเจ้ามาป้าจังขอจ่าเรศูรามาตีไปไหมแต่พี่พี่เนี่ยตีลาเรียกข้ามาหรอกกูอังเคียนกูเสียบ้าลูกขอจ่าเรศูรีอาลงกูจันโอรุมีตาสูรอาลงกูจงมองมีไปเสียบ้าสูรีจะมาพี่ยงนี
Sebia, lawan he. Hello Sebia. Jangan awak siapa, kau awak kengo, ayo korang tuh. Sehingga dah makan, atari bata sesat dona itu kau dah tumi bari. Tutang gaya duri kau bami masanek korang kau kaya bime. Kau awak kengo tiap mianat cepat jam tuara guru, ammi bau. Jangan romi dah juga, tutang najen kansan ya bime. Tukar atau pioni bongsa bari. Kau nak lupa itu mianu cuitan ni, tak seni ari kau awak kengo. Tak kira apa pioni dah tuwa. Pihon ini dah tu sura lulu ka Taiwan ni lelaki nak bangun dengan jabari. Pihon itu bos itu lo, pada topi ni dia tu ko melihat sahaja ramah sampai me. Atas juga lo lihat ini lo jangan otemi bari. Pihon suri yang lebar ni ni tanjara memang lumiu lebih dia dua. Jitu ko jodih ni tu ko lihat sama ko lain nama cina dengan jabari. Nih bari tu ko pihon lo Taiwan ko naji yang lain nana turu bari. Taiwan ko awak yang tukar ho, ko ni temu memu wine tu bawa ko sahun di pihon nama tu bawa macam ni bari. Jaya, oh, nale pinai lono tu. Jadi ni ni zaga piaga buleh cina kapau biar tini bari. Acai ma, ina cina tu nene. Cina naga mimi mama thamai thai sani ya kau angkeng utulai. Cina mimi masu si ma kau piu biar mimi caca bari. Cina mimi ma si tada jawa siro suyo. Ciri orang kalau ciri orang ma piu ramah sama bukalo si dia kan naji mudaan piu mimi. Tu mimi dasu mudi aku piaga andro tini nabi jo. Cina aku zaga si thora bari. Hok bari. Jangan mimi mari makan bahu. Jangan tanah demi soin ina cintu ni dia kau angin sih gua jauh dia. Tahu ini sahaja lirik betapa hari. Adik cima ro kau angin esai ni esai tahu. Macam apa tu leh hari. Yang nama tanah yang piala le tanah demi gua macam dia kamaroh. Kau angin aku sih gua balu lah dalam rumah hari.
Tanah demi ga saat awak naji lapu lalu piala kamaro. Aku lo lo lucin terlalu mewah dale. Tanah demi ga jono melabu sobi piampiro. Anje jigo betul mama kancing jabo. Mianle anje jigo jono jabo me. Mianle anje jile jalo luri ga jono jabo. Jono kau mama tiba naji kancing cha cha lekwa. Dilo lo mewah lucin poh dali ga nilai bolong kan. Demi lima muka nilai kaza. Sama caca naji dia. Uangku kunci bodoh, lalu mana loni ane, topel lu pialu lagi bari. Eri sekarang uca lai ane cunoha. Kau angkeng u Malaysia we meni nala uangku pemi bari. Dilo lumbu sih ka, dilo sekarang uca abu sura. Tada mana kabe cawam apa? Kaliri u kau angkeng pial bari sekarang. Tapi lina mu pial sih pial aje kamaro. Tanah demi aku angkeng bama, jengah te bumbu liza tuaca bari. Sajabu abang u pial ni jare kaliri ka. Jangsa orang mian aku makan apa ni? Nanti pinjai je jom pernah masuk lagi orang ni lah. Kau angkai ya Jesus jom ha. Luri kan ada cilong mari. Tama lu nak kau angkai ya? Tapi je jangan ni mian. Ni pun macam buah macam pemain senyap dah lakukan aja. Jom aja cuci cara mari. Nanti makan lu ayam ni mana ni ayam mana? Alai mesti kau je macam mana we? Kau angkeng tu ada cilon ayat duri ka? Kau angkeng umi ya jahat elok kancah hari. Anak tu dek kau angkeng aro bumbung lembih me. Piung piung me sura ludaam yo sura. Ni makan ayat jaga lokan pesa hari. Eri lu anak tu nombi lo tabok kau nene kau angkeng dia. Ayah kau matanin nombi teri le me mioni kira. Paniya si bi sura mati jahwi me. Pomala lo kaimu mioni jahcara ada damari karo. Pasat he ma asele teh biok kau angkeng ubi te mioni jah hari. Mana tanya langsung ni jangan suami saya ini ni ka? Kau ini lagi nani lom sewa dua buku beliau sombia thara ba? Tapi saya adik saya mana lama sewa cini aja? Mana sesuatu cawan ayam lom lantai sewa kebari? Setalu dia pilih cino ayam apa? Mereka nak kahwin cakap kebari? Cino ayam mungkin semua dah lek cini aku cini ba? Aku cini mac cakap dia mereka lo? Tapi kali dua hari macam mana muri? Sana muri tanah cini ni jawab ni bari? Pemain dah kau memang sah ni aga. Lantai jibo main aga ajar aku lantai milo. Ludiau lantai tu lai apa ni? Baby ko cila jodoh ceno dia uteh ba. Matolo umur ni mungkin ludi mu luta mu rosoi. Ko ba amu bama suara itu. Mati mata ni kalan langga ni cila milo hari. Ha, ko angkeng. Ceno yang melon ni piawi tuan muda bawa. Jibo main bima tolong ni lantai itu ka ko angkeng. Jika boleh, temari. Tuh ya bima, jebe ni dia bondolong ye. Besang lejar ni dia bondolong ye, umi lah yang rujukan wajib sami ya wa. Belu web pipi rujukan lelu sudah rumah pihat apa u. Tuh tempoh bi kau tidak mampu sani bawi. Airi cima we ni saya ini najis ni caw. Rujukan ahi biro aku ni tang bawari. Tola jawari. Ada cilon yang duri ga anak ulah biro. Aku ni cara bi mampu jadi luwan cini cara caw. Jangan doa terus nih, oh hilang mimpi. Air rumah we lu cuci bela biar wang kunci jawa ni. Tapi me kau angkeng aro, pecing leka tak piang ni kebila sura mati bahu. Isa tangan ni dia tu ya kanak kune. Mimpi ulan ni mian lori ka tak masih rajau tak dekhan ni jawa bi. Kau angkeng sumi mati leya raga. Ni dah makan pilih dia kau angkeng u lu adua jilulu, adeng kau bi kakan jawa ni. Ni makan lu lalu macam kau angkeng apa pialai kamaro? Jadi dia sekarang ni sesuatu cara aku, cara tu juga cara ini. Negeri kami anak dalam ni kau angkeng apa? Alu adan suruh menyentuh apa ni? Mana sesuatu jilabi atau kacau cemari? Jika ni rumah biru leca dah leca ma, pemain bika okong ni nasi sami biru, memang tua cara ini. Di lan di ni asura luda luda pialai nama, seminit ni mampu cara aku. Lantai langkah pilih itu le, ni inaga ini gama mimbel mana jawa u? Mimawa, tui mawa. Kain kau ni cegah, leisan kau lu menyamar kain ni biar. Tapi yang si pilih cegah, kuih kau lau dong tambu mutah tejarai. Ada tamari gua jom mami barai. Kau angkian kampung sari ma pasang anuali cuka luai bama masih jawa u. Jenaruh mitasu gua doga ma bejene kau angkia, tu ni ma kau pilih aku lama, ati ma beisha bahu. Jangan biar bulu tema video sebiar lo kemudah kaya le kau angkeng a. Jangan biar itu mahu bahu.
จะเปียอะไรเจ้าลมโยเตียนเปียจะเปียหลงหน้าบ้าลูกบ่าวลูกหลอกกันลูกบ่าวเงินจะมาหนีทันมั้ยอ๋อลูกเนี่ยตาสารพี่เอาหนีทันตัวไหนเงี้ยกูอังคิงอ่ะจะเปียอย่างนี้นะมะก้าสิ่งที่เยาว์พี่ว่าเรื่องตัวพี่ได้กูจะน้องกังกังตีไปจะเปียบุญนี่ตาสารเสียบ้าเราดอมมาบีเร่พี่อาศัยตาตาจำบุญไม่ได้ลูกอัตรากูอังคิงลูกลุงโยกูเสียบ้าลูกขอลาเราเต้นอะไรเราไม่เชื่อบ้าวแต่แกก้ากูอังคิงลูกพี่อาศัยเราดอมมาจำบุญเชื่อแล้วสุราวรอจ
Kau angkai lo dumiu ko sebelah lo korang ko jamir aye. Jangan lo mida semua makan cik makan apa ke ya barai. Ludiau yang nipung time mungu apa yang ko cipio. Akai pialu mianlah ko tisi cimari piasi dia lo jangan ko pialai cimari. Okay bah, sah isi lo yang aye. Sebelah sura selalu garau tinia marai asong tato aye kamya. Selalu usang narang bijadu, alamu jazu tembari, asisten desa tu ga jangan tau me pialai.